Пии аймаандағы Алахтайлар аалындағы школа-интернатта хакас тілінің пӱӱнгі ой нимес сурығлары хоостыра ӱнетін чыылығ ирткен. Анда парылчатхан тоғысты кӧріп, паалирға кил парғаннар ӱгредіг министерствозы, аймахтың устағ-пастаа, школа устағҷылары паза ӱгретчілер. Пӱӱлгі ӱгредіг чылында пу школа пірге ӱгредіг оңдайларына кірібіскен. Аны хоостыра тӧреен тілні ӱгренҷілер хайзын пілчеткені хоостыра ӱс аймах кӧрімҷе парарға чарыдылча. Мында уян пілчеткен оңдайны таллап алғаннар. Пӱӱнгі кӱнде школада 131 ӱгренҷінің аразында читі ле пала тӧреен тілін чахсы оңарча. Хакас тілі 3 час апарылча. Литература 1 час пирілче. Ағаа хоза тілнің сілиине чарыдылған прай пис аймах кӧрімҷе, уроктаң нимес занятиелер иртірілче. Пір сӧснең, ӱгренҷілерні хакас тіліне тартар паза хындырар пӧгіннең уғаа кӧп тоғыс апарылча. Пеер Хойбал аалдаң на хакас тілін пілчеткен олғаннар килчелер. Че халғанҷы туста олар даа орыстап сыхтылар. Хойбал аалда читі ӱгретчі ӱгренчелер, я. Пістің соонаң олар пеер Куйбышевтегі ортымах школазар пизінҷі класста килчелер ӱгренерге. Пістің читі пала аразында чоохтанчатхан палалар, ну, кӧп нимес. Пар хайзы чоғыллар. Олар сизінчелер, но че чоохтаспинчалар. Іҷе-пабалар аразында, ну, кӧрзе, іҷе-пабалар удур-тӧдір чоохтанчалар, че позының паланың хада ноға-да чоохтаспинчалар. Куйбышевтегі школада тіл чітче. Пу киректе аалдағы сӧбірелерні пыролапчалар. Ағаа хоза сағамғы технологияларда хабарлар орыс тілінең пирілчелер. Хызыл Харасуғ аалда кирек саңай пасха. Анда хакас тілін хайраллап тилідеріне улуғ хайығ салылча. Аны ол оңдайларнаң школаның устағҷызы Ольга Сагалакова таныстырған. Ол тіл суриин пӧгерге мындағ чӧптер пирче. Мында минің кӧрізім, я, частыр хозарға кирек. Аны пірдее талазығ чоғыл. Ол уғаа улуғ туза пирче. Ол и грамматика саринаң, и хоза даа олғаннарның сӧстіг пайын хозарға. Че іҷе-пабаны школазар алдыра чағын иде тартарға кирек тіп сағынчам. Оларнаң пик палғалыс тудып, оларны хайдағ-да оңдайлар тап, ниме, пастарына кирерге кирек. Тіл сурии пӱӱнгі кӱнде ол ӧӧн ниме тіп, ибде ідӧк чоохтассыннар тіп, оларны, ниме, хынчатханнарын кӧдірерге кирек тіп сағынчам. Куйбышевтегі школа пылтырғы чылларда пос тілін ӱгренҷең пірігіске саналҷаң. Пӱӱл тізең хакас тілін уян пілчеткен оңдайға кіріп алғаннар. Аны хоостыра олғаннарға тілні ӱгренерге тус асхынах пирілче. Уроктаң нимес занятиелер предмет чіли апарылбинча, тілні тирең ӱгрен полбассың. Ағаа хоза пу школа 6 кӱн ӱгренер орнына 5 кӱнге кірібіскен. Прай пу читпестерні санға алып, ӱгредіг министерствозы мындағ салтарға килген. Пу ситуация мында олаңай нимес, пу прай саринаң кӧрерге кирек. Хайди школада, хайди сӧбіреде. И піс прайзы пір кӱснең, пір пӧгіннең, мының мындар парчатса, орта чол табарға. Ол языковой тілнің сдвигі, піс аны иди адапчабыс, ол пол парған ниме. Пісте ле нимес, прай даа субъекттерде хайда пос тіллер пар. Че піс прайзыбыс, прай кӱстерібіс саларға кӱстенчебіс. Пу сдвигін ағырин-ағырин поларға кирек, тохтадарға кӱстенчебіс. Чыылығда Куйбышевтегі школада хакас тілін хайраллап тилідерінҷе аймах тоғыстар апарардаңар чарадығ алылған. Оларны чуртасха киріп одырза, арса, пу школада тіл хатап тиліп сығар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.